Newsbreak! Sa headlines kan mga barata, seguridad kang Kaugma Festival, siniguro kang PNP Camarines Sur. Personal kang Public Safety Office na sinasahutan na ng bastos, demo na pinapatender sa paseminar kan opisina. Lalaking may kasong 42 counts of acts of lasciviousness kay puhan magpiyansa ning 8.4 million pesos. Drone theoretical as in actual flight training itinukdo sa Naga College Foundation Drone Academy. Uyang mga bareta sa aldaw nini. Ako po si Jo Mike Angeles. PNP Camarines Sur siniguro ang seguridad sa pagpuon kan Kaugma Festival asin sa mga aktibidad na gigibuhon. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. 1,300 PNP personnel ang ilalatag sa sarong simanang aktibidad sa Kaugma Festival kang Gobyerno Probinsyal kang Camarines Sur ng venue sa Capitol Ground sa Banwang Kanpili, Camarines Sur. May augmentation force na pinagpadara ang PNP Regional Command 5 hali sa Sorsogon, Camarines Norte Police Provincial Office, Regional Mobile Force Battalion at Naga City Police Office. All in all, nasa 1,300 personnel ang ating gagamitin to secure the event sa loob ng isang linggo. And mayroon, ang regional headquarters may pinadala sa atin mga augmentation personnel from Sorsogon, Camarines Norte, and Regional Mobile Force Battalion, and also Naga City. Aamayan man sumot kang PNP ang sedang deployment para dai maokupar kan mga paratinda ang agihan ka mga madaralan. Naka-activate naman ngunya ng Incident Management Team kung sa insaro ang Provincial Director kan PNP sa Camarines Sur ang Incident Commander. Uunahan na natin yung mga vendors na pwedeng maging cause ng pagbagal ng trapiko. So may mga area doon na hindi pwedeng mga nagtitinda at yung mga nagpaparada ng mga sasakyan sa shoulder ng kalsada. Yun ang iniiwasan natin na magkaroon, kaya maaga ang deployment at hindi yun ang magiging cause ng traffic. Kasi yun ang na-observe na natin during the dry run, yun talaga ang nagiging cause, kaya aagahan natin ang deployment. Activated sir yung IMT. Yes, yung incident management team ay activated po, and isa po ako doon sa incident commander. Huli tadakulang inaasahan na madalan ka mga programa sa Kaugma Festival. Pinag-antisipara naman ini kang PNP Camsur. May mga alternatibong rota na masabot na pinagpaluwas ang DPWH. Kabalidigdi ang tinampo sa may San Fernando, Camarines Sur. Maagi nin minalabak asin malusot sa Banwaan kang Bula, Camarines Sur. Ngunyan pa lang naghahagad na nin pasensya si Police Colonel Olalia sa mga motorista. Huli ta may dikit na abala sa bulos kang trapiko. Alagad, may man subot road closure na papasunod. Yung ano natin, yung mga travelers natin, meron naman tayong established ng motorist assistance centers. Lalong na sa ating mga border control, meron tayong mga advisories na pinalabas at mga gag-guide naman na yung mga commuters natin papunta dito sa Camarines Sur. Alin ba yung area na dapat iwasan na matraffic? Pero wala po tayong road closure at hinihingi namin ang konting pasensya during that event kasi babagal po ang traffic flow natin, pero tuloy-tuloy po yan. Wala pong road closure. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director kan PNP sa Camarines Sur, na kada pagtapos kan sarong aldaw sa Kaugma Festival, magkakaigwasindanin assessment para mahiling kung ano pa ang mga kaipuan baguhon sa mga nakalatag asin ipinapasunod din ng seguridad sa bilog na semana. Yes, continuing yung assessment. Kung ano yung what transpired for a day, pag-uusapan po yan para everyday na i-improve yung mga effectivity ng deployment. Padagos sa mga bareta, nagpaluwas man in travel advisory ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kang Naga para sa mga madaralan kan Kaugma Festival asin si mga biyahero na may aatindira na aktibidad sa loob kan syudad ngunya na semana. Sa mga madalan, pwede subot aprobit saran ang libreng sakay para mabawasan ang bihikulo na mabiyahe pasiring sa Pili, Camarines Sur. Sa mga may lakaw sa syudad ng Naga, pwede subot mag-overnight stay sa syudad para makaiwas sa trapiko. May mga alternatibong ruta man subuot na pwedeng agihan para makaiwas sa magabat na bulos kan trapiko. Sa iba pang bareta,
Day muna papaatindiron sa mga seminar na pinagkukondisir kan Public Safety Office ang saro ni ng personnel na inireklamo sa buot nin pambabastos. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Pinagbawalan muna kang opisina kang Public Safety Office na mahiling sa mga seminar ang Public Safety Office personnel na inireklamo ning pambabastos mientras na nagpapadagos ang investigasyon kaini. Pinaglinaw na Executive Director Rene Gumba kang Public Safety Office na ang pinagladawan na senaryo kang nagrereklamo na babae na nabastos subuot bakong pag-uugali kang sarong Public Safety Officer o Enforcer. Nakaulay na kaini ang imbweltong personahe alagad sinabi subuot kaini na mayo siyang intensyon na mambastos o makaraot ning tao. Alagad tubod si Gumba na kaipuan ining mag-agi sa investigasyon. Laro hong tagaro, bako ining so pinag-describe na senaryo, bakong values kang PSO as an institution. So nakaulay ko na din itong involved na personnel as in pinagsasabing mayo siyang intensyon na makabastos o makaraot ng tao. Alagad, institutionally, may investigasyon na ginigibo mo niyan. As in, pinaglimitaran ta mo na, so exposure kaning personnel sa mga seminar. Kasubagong aga, nag-urulay na ang City Legal Office, Human Resource Management Office, kaibahan si Mr. Gumba, manungod sa administrative procedures na pag-aagyan kan sa iyang personahe. Nakatalaan kami magulay ngunyan kang HR, saka kang City Legal Office, manunungod sa administrative procedures na aagihan po kang sa toyang personahe. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, nakatalaan man na mag-atindir sa seminar ang mga public safety officer kan syudad ning Naga tungkol sa Safe Spaces Act matapos ang insidente nin pambabastos subuot kan saro sa mga PSO personnel. Ang seminar papanginutan kan grupo ni Councilor Gail Abonal Gomez. Sigon kay Executive Director Rene Gumba, importante subuot na maliwanagan ang mga ini asin matauan nin dagdag kaaraman ang mga enforcers kan syudad. Kaulay mi actually si grupo ni Councilor Gail and then si Ma'am Shaila. Nakatalaan sindang magtao ning seminar on the Safe Spaces Act dahil igwaba kitang ordinansa manunod dyan. So importante na ma-clarify lalo na sa satong mga enforcers. Sa samuyang pagbabalik, lalaking may 42 counts na kasong acts of lasciviousness, mapiyansang 8.4 million pesos. Yan ang sinibapang nangenot ng mga bareta, didilang sa Janan TV 48 Naga, Newsbreak. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This
is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, magkakaigwamanin pag-urulay ang Public Safety Office as in City Enro para i-review ang design kan road safety seminar para sa mga bagong e-bike users. Sigon kay PSO Executive Director Rene Gumba, dakol subot ang nag-aatendir ngunyan sa nasabing seminar urog na taginibo na ining mandatory kan syudad. Inaasahan ngunyan kan PSO na bago matapos ang semanang ini, magkakaigwa ng resulta ang investigasyon asin matapos ng ma-review ang road safety seminar para sa mga nagagamit ng e-bike. Maulay po kami ni Engineer Anisar Marvin ngunyan kang City Enro para i-review so design kang satuyang road safety seminar para sa mga bagong e-bike users na kadakol pati ang nag-aaratin and dahil mandatory iyan. Sa iba pang bareta, ipinapaisi kan manihamiento kan Bicol Medical Center na sarado ang outpatient department, rehabilitation medicine as in cancer center na sarado sinda sa agang Miyerkules. Sarado man ang outpatient department sa Department of Psychiatry sa Don Susano Rodriguez Memorial Mental Hospital sa Barangay Cadlan, Pili, Camarines Sur. Inihuli kan pag-obserbar kan Idal Adha o Feast of Sacrifice. Bukas man ang emergency department kan Bicol Medical Center. Sa police report, lalaking may kasong 42 counts in acts of lasciviousness kay puhan makapagpiyansa ng 8.4 million pesos. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Mayo 22 ngunyan na taon kan magpaluwas ni warrant of arrest ang Regional Trial Court Branch 28 sa akusadong si Alias Sunny, 52 years old, kang Zone 1 Barangay Balatas, Ciudad Dinaga, huli sa kasong 42 counts of acts of lasciviousness na inaatubang kaini. Matapos mamonitor kang mga operatiba ang akusado, kasuod mang alas 3:25 nin hapon, inabutan kan Police Station 6 as in CMFC tracker team si Alias Sunny sa iyang residensya sa Balatas as in inaresto sa paagi kang Operation Manhunt Charlie. Uminabot sa 8.4 million pesos ang piyansang pinagrekomendar kang korte para sa 42 counts of acts of lasciviousness, hulitaan kada kaso igwang 200,000 pesos na recommended bail. Kahapon mga bandang alas 3:25, May 25, sarong 52 anyos na taga-barangay Balatas ang naaresto sa paglabag sa acts of lasciviousness in relation to RA 7610 na kung sa inigwa siyang 42 counts of cases. So, ang every case, igwa siyang recommended bail na 200,000 pesos. And itong 42 counts, nagabot sa 8,400,000. Tubod si Police Captain Daisy Angeles na madidipisilan ng makapagpiyansa ang akusado, ulitaan trabaho kaini nagtitinda sa naning burak sa Balatas. Ang piyansa kaya is iyo lang ini ang tigtataong, kumbaga, ang bail is para sa temporary liberty kan sarong akusado. So, pag day ka nagpiyansa, yaw ka lang sa loob habang naghahalat ka kan sa imong pagdangog kang kaso. So, possible din yung mga kapiyansa ng tadakula? Possible. Ang trabaho kayo ni ma'am? Ining akusado is sarong flower vendor sa barangay Balatas. Mayo naman ibang kasong inatubang ang nasabing akusado. Sa ngunyan, habang inaasikaso ang mga dokumento kaini para ma-turn over sa korte, temporaryo ining nasa custodial facility kan Police Station 6. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto,
Dakol subot factor ang nakakaapekto sa paghanap o pagdakop kan mga wanted person, urog na kung nasa ibang lugar na ini matapos nindang maaraman na may kaso o warrant of arrest, sindang inaatubang. Sigon kay Police Captain Daisy Angeles, marahay subuot kung tulos na luwas ang warrant of arrest kan akusado na dai pa nakakahali sa indang lugar, tamadali ining inaaresto kan PNP. Inako man kan opisyal na dakulang tabang sa PNP ang kooperasyon asin suporta kan pamilya kan mga personang may kasong inaatubang para madali sindang maaresto. Dako lang nagiging factors na nakaka-apekto or pugol sa tuyang mga operatiba. Inot pagka ang sarong akusado is aram niya na may warrant siya, syempre mayo nadigdiyo sa tuyang lugar. So mahanap pa kita kung sa insinda nag-i-star o kung sa insinda nagpipermi. Sunod pa is kapag ang sarong akusado is nasa ibang lugar, syempre aware sinda na may standing warrant sinda. So ang first is magtago, di ba? So yun ang nagiging struggle kan sa tuyong mga operatiba sa pagdako. Maray itong automatic na ngunyan pa lang ang pagluwas kang aresto di pa aware ang sa tuyang mga akusado, so kaya nadadakop tatulos. Sa iba pang police report, sa padagos na pag-implementar kan mga ordinansa sa syudad ning Naga, 0 o 2 menor de edad na lang ang nadadakop kan PNP sa curfew hours. Sigon kay Police Captain Daisy Angeles, dakulang tabang subot ang borobanggi na pagpatrolya kan PNP, hulita na iwasan man digdi na magkaigwaning anuman na klase ng insidente. Hagad ngunyan kan Naga City Police Office ang padagos na kooperasyon kang komunidad sa paglaban sa kriminalidad. Curfew for minors continuous pa man barabanggi nagkakanda kita ni curfew for minors and implementation ng mga local ordinances digyo sa Naga City para sa safer city. So far sa kanyan dikit na lang sa tuyang na nako-curfew. So pasaro-saro na lang. So bako nang araw kan dati na dakol talaga. Actually, dako lang taba ang pagpapatrolya ta every night. Inot, naiiwasan ta na magkaigwaning anumang insidente sa luwas. So, sarong dako lang bagay ang pagpatrolya kan sa tuyang kapulisan. Sa iba pang police report, sa 5 anti-illegal drug bypass operation kan Camarines Norte Police Provincial Office kanakalis na semana, gabos na subuot na mga inbueltong persona ang nasa angatanan ni reklamo sa korte. Ini ang naging pagkumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Jim Jeremias, ang Chief kan Provincial Community Affairs and Development Unit kan PNP Camarines Norte. Kabali sa mga naaresto ang 2 taga National Capital Region asin si ibang newly identified targets sa illegal na droga. Iyo po, gabos po ini. Gabos po na mga kaso patungkol po digdi sa mga drugs operations na ipilta na po ini sa piskalya. Sa iba pang boreta, temporaryong sarado ang portion kan Taal Avenue didi sa syudad ning Naga sa agang Miyerkules para sa gigibuhon na paghirumdom kan 68th birth anniversary ni depuntong Mayor Jessie Robredo. Mapuon sa oras na alas 6 aga ang road closure, alagad ang may mga portion man subot na one-way as in two-way traffic. Duang aldaw na tamang pag-operate as in pagpapalupad ni drone, pinagtukdo sa Naga College Foundation Drone Academy. Ang detalye sa report ni Kenneth Del Mundo. Sa 2 aldaw na drone theoretical as in flight training kan mga nag-enroll sa Naga College Foundation Drone Academy na ginibo sa Agri-Technopreneurship Farm, Barangay Pacul, Naga City, bagong kaaraman manungod sa basic drone operations as in sa actual flight training ang naitukdo sa mga nag-atindir. Si May Alexa Lagarde dahil nagduwa-duwa na mag-enroll digdi, hulit hilig niya ang pag-capture kan sa iyang mga travels as in adventures na mas magiging unforgettable moments huli sa drones. Sa totoo lang, gusto ko talaga i-document yung memories, yung travels, and yung adventures ko. Sobrang important kasi hindi lang naman doon for leisure yung purpose ng drone na to. Marami for surveying and for
safety na rin, di ba? Para ma-sight mo yung mga remote areas na hindi mo maaabot through land. Yun nga, meron tayong theoretical na training, saka na practical training. Kasi ako, personally, nagpapalipad na ako ng drone 2 to 3 years ago na. Ang problema, may mga habits tayo na hindi pala natin pwedeng gamitin sa labas, na delikado or yun nga, bawal. Kaya importante pala itong ganito. Ang training ay pinag-organize kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP certified as in remotely piloted aircraft system o ARPAS operator as in mga lisensyadong drone pilot kan Drone Pilot Association of the Philippines sa pakikipagtabangan kan Bicol Technology Business Incubator. Objective ng training natin ngayon is para maging aware for drone safety sa rules ni CAAP na di sila basta-basta nagpapalipad and para mahubog na din ang skills nila. Sa day 1 kan training, ginibo ang theoretical session manungod sa pag-operate kan drones kung saan nanodan kan mga participants ang basic concepts kan drone, safety principles, airspace awareness, as in ang safety regulations and operational guidelines sa pag-operate kan drones. Sa day 2, ginibo ang actual hands-on flight training as in practical drone operation exercises kung saan itinukdo sa sainda ang tamang paghandle kan drone, pre-flight inspection procedures, take-off and landing techniques, as in iba pa. Importante po sa kanila kasi bawat participants may iba-iba silang objectives like for leisures, for sa mga sample, sa surveying, and na at least dito nahuhubog yung skills nila and kahit pa paano na-introduce sa kanila yung use ng drones. Bukas ang nasabing programa para sa gabos. Kung na mismo ang first batch, day mag-worry hulita sa July 4 to 5, magkakaiguan yung second batch para sa mga interested newbie drone pilot na gustong makanood sa paggamit ng drones. Magbisita sana sa Facebook page kan NCF Drone Academy as in tulos na mag-register, nin hulita limited stats na ang available. Kaya ano pang hinahalat mo? Mag-register na! Para sa GNN TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinaksog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingon i-follow ang samuing official Facebook page GNN TV48 Naga. Padagos kaming matod din mga baretang garantisadong nanginginot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuing official YouTube channel GNN TV48 Naga para updated kita sa mga bareta as in istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Mike Angeles as ininian GNN TV48 Naga Newsbreak. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan.
Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.